un pleitu aki a bira lanta un iglesia. E iglesia mester ta ankrá den profesia. Su binimentu mester ta segun profesia, segun e palabra, manera e palabra a dun'é. I Dios ta sigui bisa punto tres, Mester tin karakterístika di Dios su iglesia di tur tempu, restu di dje ta e DNA. Ora un tata ningun yu, kiko nan ta bai hasi kuné? Anto e DNA ei no tin fayo. Anto e iglesia di Dios den fin di tempu mester tin e DNA di e karakterístika di e iglesianan di Dios di tur tempu. E iglesianan di Dios di tur tempu semper tur a teme Dios i warda su mandamentunan. Ta kon awe e kosnan a kambia? I ora nos sigui analisá, mester tin historial di persiguishon e Iglesia di Dios. Ora e ta para pa e bèrdat, persiguishon mester lanta. Anto e Iglesia di Dios tin historia di persiguishon. Ora nos bai mas aleu, punto sinku, mester ta warda e mandamentunan i tin fe den Hesus. Punto seis, mester tin e siñal di Dios ku ta e Sabat. Problema, problema, e palabra ei. Trapa e Sabat. Pa warda e promé dia di siman, mi ta yega bo dilanti bisa mi, Ata e palabra, mi ta kuantu sèn ku bo ke, pero mi ta bisa bo, mi ta ofresé e sèn ku mi por ofresé bo. Buska unda Dios ta bisa ku e promé dia di siman ta dia di sosiegu aki den skibí. Hesus di, Bunita asina, boso ta ninga e mandamentunan di Dios pa sigui boso tradishonnan. I Dios a sigui bisa, Mester ta prediká e evangelio eterno. E evangelio eterno a kuminsá for den Eden. Anto mesun evangelio ei ta keda kana asina aki te ora di henter eternidat bèk. Anto e evangelio eterno ta teme Dios i warda su mandamentunan. I Dios a sigui bisa punto ocho, Mester ta kere prediká i spera e binida di Hesus. Ora Hesus a wòrdu tumá ariba, e angelnan a bin abou, nan a bisa e disipelnan, Mesun kos ku boso a mira Hesus aki bai, asina boso lo bolbe mir'el e bini bèk. Un ta asuntu ku Hesus ta bini den rapto sekreto ku e un par di hende bai kuné, Hesus ta bini visibel ku gran poder pa bin buska su pueblo. Ya mester tin un vishon mundial, mishon mundial. Ya punto dies, mester tin e Beibel komo e úniko regla di fe i práktika. Ke men di si e Beibel mester ta e úniko regla di fe i práktika, ke men di tur mi kerensia, tur loke ku wòrdu siñá na mi mester tin su fundeshi ei den. Òf nò? Asina ku tin un kos ta bai skùin ku no tin su fundeshi den, bent'é un banda buska esun ku e palabra ta bisa, sino bo salbashon ta den peligro. E ta komprendibel, mi rumannan? I ora nos sigui analisá, nos ta ban stap pa stap. Mester kere i prediká Hesus, Hesukristu, i krusifiká. Pasobra nos no ta prediká nos mes, ma Kristu Hesus komo Señor i nos komo sirbidó pa motibu di Hesus, Pablo no ta bisa akinan. Dikon? Awendia no. Si bo mira, ora bo studia e Palabra di Dios, e gran hòmbernan aki, ku tabata hòmbernan ku tabata someté nan mes na Dios, segun ku nan ta prediká tabata tin multitut ta bisa, No, ami ta disipel di Pablo, ami ta. Kiko Pablo tabata hasi ku e nan aki? Kibra e tendensia fe nan mente pa nan mira Kristu. Awe tin hopi predikadornan ta akoge hende na nan en bes di hiba hendenan na Kristu. Ta p'esei nan ta ku e multitut asina aki na masa bai kuné i hiba na pèrdishon. Pasobra e multitut ta bira asina siegu, en bes di nan sigui e palabra, nan ta siguiendo e pastor òf e minister òf esun ku ta papia e palabra. Sí òf nò? Anto den mayoria di e iglesianan ei kiko ta sosodé? Nan ta lesa un versíkulo, despues nan ta sera e Beibel papia nan kosnan bai. Ora e hende pone atenshon den e Beibel kuminsá, Hey, abe! Pa kita su atenshon. Pa e hende pone atenshon na e pastor ku ta papia. Mi rumannan, bo tin e Beibel den bo kas. Dios a duna bo e libertat tur loke ku bo tende akinan, bo ta hasi nota bai bo kas, bo ta haña e pará skibí, bo ta sigui investigá wak, Dios ta keda mustra bo e bèrdat, Su Palabra ta e bèrdat. Anto nos tin ki sigui e bèrdat ku ta Kristu Hesus. Ya? E ta sigui bisa. Manera nos a bisa kaba, asina mi ta bolbe bisa awor, si kualke hende tende kon fuerte Pablo ta papi'é, si kualke hende prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, ku e sea maldishoná. Si un hende bin ku un evangelio kontrario na e loke ku Palabra di Dios ta bisa, Dios di ku e sea maldishoná. Pablo di ku e sea maldishoná. E ta hopi fuerte. Awendia ku nos papia asina e si, Ken bo ta? E palabra di Dios ta bis'é, mi hermano. Ya? Pasobra mi ta determiná di no sa nada meimei di boso sino Jesucristo i e krusifiká. Ma nos ta prediká Kristu krusifiká. Ya? Oke. Surgimentu, su surgimentu mester ta ankrá den profesia. Revelashon 12. Dikon a buta esakinan? Ta pa mi splika algu. E versíkulo kompleto ta bisa asina aki, Revelashon 12, unu ku dos. E ta bisa. Un siñal grandi a parse de a paresé den shelu. Un muhé bistí ku solo, e ta bistí ku solo, ya, ku luna bou di su pia i riba su kabes un korona di 12 strea. E tabata ta na punta di duna lus i e tabata ta kera di doló di parto. E muhé puro aki, e ta papia di e iglesia di Dios. Ok. Dikon e ta puro? Pasobra e palabra di Dios ta puro. Anto e ta tene n'e palabra di Dios manera e palabra di Dios ta bisa. Hende por hasi kos straño den e iglesia. Pero e mensahe, e mensahe puro ta keda manera e Beibel ta bisa. Ta p'esei Beibel ta bisa e te muhé puro, e iglesia puro riba kara di tera. E siñansa no tin kambio den dje. Anto kiko ta pasa? Nos ta ban awor. Un siñal grandi a paresé den shelu, un muhé bistí ku solo. Kemey e solo ta representá e gloria di Dios. E ta sigui bisa ku luna, ya, ku luna bou di su pia. Pa ki motibu e luna, pa ki motibu e luna ta duna lus? Kiko ta pone e luna duna lus? E solo. Ke mende den otro palabra, e luna ta un refleho di kiko? Di e solo. Anto ta p'esei Dios a deskribí e iglesia aki den e forma aki. Promé ku Kristu a bini, tabata tin leinan, seremonialnan, símbolonan ku tabata ta un siñal ku ta indiká na e lamchi ku tin ki bini. Ta p'esei tabata sakrifiká lamchinan. Anto e lei seremonialnan mester a mata e palomba, mester a ofresé sierto sakrifisionan ku ta representá Esun ku tin ki bini. Anto e luna tabata ta representá e símbolonan aki di e leinan seremonial ku a kumpli den Kristu. E leinan aki nan a bai Kalvario, dikon? Pasobra ya esun berdadero a bini. El a muri. Anto no mester hasi e tipo di leinan aki mas. Pero e lei moral, ku ta e Dies Mandamentu, ta na vigor eternamente. Anto kiko ta pasa? E ta bisa, E tabatin riba su kabes un korona di 12 streanan, ku ta símbolo di e 12 apòstelnan, disipelnan. Ya. Anto kiko ta pasa? E ta bisa, e tabata tin un korona. Siendo den e bestia, e ta bisa di e dragon tin diadema riba su kabes. Ke men di e korona ta un símbolo di viktoria, vensedor. Ke men di e iglesia aki, e no ta kai, ta parse ke ta bai kai, pero e no ta kai. Ya, Señor ta mustra nos delantá, apesar di tur kos ku por sosodé ku e iglesia aki, e ta vense. Ta p'esei e tin e símbolo di korona riba su kabes, ku ta vensedor. Anto ora nos sigui analisá, e tabata bisa e tabata ta kera di doló di parto, pasobra kiko ta pasa? E iglesia, e muher ku ta representá e iglesia puru, Hesus a nase for di dje. No ta bèrdat? Oke. Awor, ai papa. Sí. Ke men di, e iglesia ta entra sus binimiento mester ta segun e profesia, segun e palabra di Dios. Ya? E muher puru. Un siñal grandi a paresé den shelu, un muhé bistí ku solo luku luna bou di su pia i riba su kabes un korona di 12 strea. E tabata ta na punta di duna lus i e tabata keha di doló di parto. E dragon. Beibel ta bisa nos, A paresé un otro siñal. Ke meni, despues di e muher ei, a paresé un otro siñal den shelu, un dragon grandi kòrá ku shete kabes i dies kachu i riba kada kabes un diadema. Siendo e muher puru tabatin un korona. O e korona ta mas balioso ku e diadema. Ke meni, diabel ta wòrdu trapá. Apesar kiko ku diabel por hasi, apesar kuantu ku e por bati e iglesia, diabel ta wòrdu vensé. Anto Dios ta sigui bisa, Laga nos pone atenshon na e palabra aki, ku ta di gran importansia, pasobra hopi bia nos ta mirando e kosnan ku bista humano sin mira e kosnan ku bista spiritual. Tene na kuenta e karakteristikanan di Satanas, ku ta kabesnan, kachunan i diademanan, por ser mirá den e diferente bestianan, si tantu Daniel ta papia di e bestianan ku Revelashon, ya e ta tras di tur poder opresor. Laga mi splika esaki. Kada poder opresor riba kara di tera, sea di gobièrnu òf di hogar òf di trabou, e spiritu ku ta tras di dje no ta spiritu di Dios. Nos ta kaptando, mi rumannan? Si nos tuma, abri, tras, tras di Kada poder opresor ta spiritu di diabel tras di dje, no ta spiritu di Dios. Wak mi ruman. Por ehempel, awendia bira mi ta kohe trabou. Práktikamente pa un hende por e ta traha tin asina tantu karga ku ta riba bo ku no tin ki espasio pa bo ni pa bo bai hasi bo kosnan. Si bo bai pidi liber ta pone preshon bisa ku no bo por haña. Mayoria trabou ta asina. E ta bèrdat òf no? Ya? Anto e spiritu ei no ta spiritu di Dios. E hende mester por tin, apesar ku e trabou, e trabou mester tin su espasio humanamente pa duna e hende su posibilidatnan. E hende ta haña den tal situashon ku e hende tin ki pensa kalke vra pa tuma liber tòg pa e por bira su kosnan. E ta bèrdat si òf no? Anto e manipulashonnan, e poder, e sistema di dominá e spiritu di diabel ta. Pasobra Dios no ta traha den forma ei. Ta p'esei tras di kada poder nos ta mira nos gobernantenan. Hello. E ta duru pa bisa, segun fin ta yega, nan ta bai kai bou di control di diabel completamente. Ya e ta tumando lugar na Merca caba tende. Merca tin libertad di religioso. Ya? Anto kico ta pasa? E Corte Supremo, un dje Corte Supremonan na Merca, a deklará ku e e dies mandamentunan ku ta tin na Oklahoma, korekto? E kon e me? Kon ta e e e e monumento. E Korte Supremo a deklará a bisa ku mester basha e dies mandamentunan abou. Skucha bon, e Korte Supremo. Anto nan di ku no tin lugar pa e dies mandamentunan den nos Konstitushon. Mester kit'é. Anto nan a kit'é. Anto na su lugá nan a pone un estatua di Baphomet. Bo sa sa di ken ta? Di Satanas. Hello. Anto kiko esei ta bisa nos? E kos ta birando hopi serio. Wak bo salbashon. Stòp di buska manera pa defendé iglesianan. Sino buska e iglesia ku Dios ta papia di dje den su Palabra. Wak bo salbashon i tum'é na serio.